Il y a des moments où il est difficile de faire la part des choses entre ce qui est actuel et ce qui est amené à disparaître. On croit dire « je t'aime » lorsque l'on ressent des émotions fortes, mais c'est qu'on ne sait pas les identifier. Un vrai « je t'aime » prend son temps. Il est moins intense, mais il est sûr. Il se base sur quelque chose de construit. Il n'y a pas de « je t'aime » sans construction. Les vrais « je t'aime » ne sont jamais les plus beaux. Le vrai « je t'aime », c'est se rendre compte que cette personne nous offre tout ce qui nous rend heureux et comprend. Sans ça, il n'y a que des inconciliations, des désespoirs, des chutes qui ne s'expliquent pas. Un vrai « je t'aime » ne rend pas heureux, mais sous-tend le bonheur. Un vrai « je t'aime » est beau en ce qu'il a de porteur. Un « je t'aime » se sait à distance. Il y a complémentarité, non ajout de complications, mais une complicité seule qui se sait, se sent, ce que l'on est à en débattre. Aimer, ce sont des mots qui prennent belle direction. Aimer, ce n'est jamais revenir par déchirure. Aimer, c'est être porté par la déchirure qui nous amène à se retrouver, non se compléter, jamais. Aimer, c'est savoir se sortir de sa souffrance, non pas par l'autre, mais avec lui, sans qu'il en soit cause. Aimer, c'est partir au quart de tour dès qu'un élément de la relation ne concorde plus. Aimer concorde toujours avec engagement, sans quoi il y a couac, fascination, étrangeté, mais jamais amour. Aimer, c'est savoir dire à l'autre « pardon » et s'assurer qu'on marche sur la même branche. Si la branche diffère, il faut savoir dire « adieu ». Adieu parce que je ne t'aime pas. Adieu parce que, en réalité, je n'étais fascinée que par toi et notre complétude n'a jamais été complémentarité. Pardon d'avoir cru en cet amour si pur qui n'a jamais été qu'une inconciliation si parfaite qu'elle nous a rendus faussement conciliables. Pardon de m'être trompée, mais je crois, c'est vrai, t'avoir aimé. Mais sans doute, t'ai-je trop pris pour irréel. Je n'ai jamais voulu te voir en ce que tu étais réel pour toujours rester en cette inconciliation si parfaite. Et j'aimais ce qui sous-tendait cette déchirure. Cette inconciliation si évidente m'a fait tergiverser vers d'autres demandes, m'éloignant de toi encore. Parce que je ne me mens pas, jamais. À toi, je te mens, à toi. Je t'ai menti parce que je croyais en cette inconciliation qui m'a rendue si nerveuse. Par toi, j'ai perdu tout espoir de réconcilier les fausses compatibilités et les fausses mises en demeure, les relations secrètes. Je remarque que tu m'as déchiré parce que tu n'as jamais su t'y prendre. Tu ne m'as pas tout à fait connue. Un regret? Non. Parce que tu ne pouvais pas tout à fait me connaître. Là est ma plus grande tare. Pardon pour tout. Pardon de notre rencontre. On s'est aidé du moins. Enfin, moi je t'ai aidé à te faire du mal. Et toi, tu as déchiré mon cœur, mais jamais plus que cette inconciliation si parfaite qui reste la raison de notre rencontre et du bonheur que nous avions juste cru ensemble et que j'ai vécu avec d'autres. Pardon, je ne pensais pas, je te voulais. Je ne te le disais pas parce que je ne me mens pas, mais maintenant que tout est clair, à présent, je reviens vers toi par mensonge et là tu me dis non. Tu m'as rappelé que nous étions réels et que cette rupture était le fruit logique d'une destruction avertie par un choc. Le choc de notre séparation que j'ai provoqué clairement par le flux terrible d'émotions que tu me transmettais. Tu as compris sans doute que j'étais bien au-deçà de tes rêves et surtout que nous étions mal à deux. Alors, une fois rencontre faite, que tu es mieux, tu n'as plus besoin que je sois là. Tu pars comme je t'ai laissé partir. C'est fini. Malgré tous ces cadeaux, ce dévoilement, c'est fini parce que tu es parti sous mes ordres. Mais ne m'écoute pas, bordel. Ne me respecte pas, bordel.
Garde la certitude que c'est toi qui as eu l'idée de partir et que tout était faux depuis le départ. Il te faut au moins ça. La certitude de ne jamais savoir ce qu'il y avait en mon cœur. Et moi, l'assurance de ne pas te donner plus que le minimum d'amour nécessaire à ta subsistance fragile que tu en es si fort en ton pouvoir à être et à rappeler le réel uniquement. Ce qui est là en tant que fait. Tu marches. C'est la seule certitude que j'aimerais avoir. Cela est la cause de notre rupture et pourtant, tu auras compris mon amour en me fermant ta porte que je menace d'ouvrir à nouveau. Mais pars, respecte-toi à présent, ne reviens plus vers moi. Nous ne sommes pas amenés à être, mais à souffrir ensemble, à mourir et à nous égarer dans nos inégaux retranchements. Va-t'en de moi, comme je t'ai humilié et dégagé sans aucune humilité parce que tu ne me respectais plus. Tu ne me voyais plus, tu étais déjà aveugle comme à l'issue de notre rencontre qui était égale à la perte de tes yeux pour voir et entendre. Ce que tu n'aurais jamais su comprendre autrement que par les faits et les actes, toujours durs et il le faut. Jamais tu ne pourras parler mon langage et moi, jamais je te chérirai en rentrant dans ton jeu uniquement fait de désillusions. Nous ne sommes pas faits du même langage. Nous ne pouvons nous entendre plus jamais. Pars. Moi, je pleure déjà de nos désaccords et toi, tu pars à former d'autres accords qui plus est, te rendent la vie telle que tu l'avais espérée, moins sombre sans moi. Tu seras toujours mieux car, à moins que tu ne changes, je te serai toujours fausse, mais bien porteuse d'un bonheur que nous pourrions vivre à deux. Mais parce que je ne le veux pas, je pars de ta noirceur qui m'effraie en ce qu'elle me sclérose dans tes attachements et certitudes qui ne me vont pas. Et qui ne te vont pas non plus. Cela au motif de notre séparation. Elle part, te rendant davantage dur, sombre, colérique, toujours plus, mais aussi plus conscient. De quoi? Je n'en sais rien. Nous ne portons pas le même langage, je n'ai pas à le savoir. Et si tu regardes honnêtement, tu ne me veux pas, mais, toujours prompte à mon bonheur, tu m'as aimé, sans quoi tu n'aurais jamais su te tromper. Cette séparation prouve que tu m'aimes encore et par cet amour, tu me diras toujours non. Cette ferme décision montre où tu puises ton énergie, de la rage d'avoir été déçu, mal amené, mais tu étais trop indécis, trop sûr dans tes retranchements faux. Tu sais maintenant que je ne t'enverrai jamais de nouvelles, que tu me détestes à présent que tu me fuis. S'il te plaît, arrête de croire au bonheur soudain, il n'existe pas. Pas plus que tu as à apprendre, et sans doute, j'en aurai à apprendre plus sur toi. Le vide me fascine, ma décision est de donner matière à ce qui n'en a plus, à entendre ce qui n'aurait jamais dû être su, et à reconnaître les torts d'avoir eu raison de mon amour. On ne s'est finalement qu'aider à prendre nos directions respectives. Toi, tu montes au nord, devenant davantage certain, et moi je descends au sud, devenant davantage créatrice. Une erreur qui nous a permis de fonctionner dans nos propres sens respectifs et contraires. Voilà tout. J'en oublie l'essence même de notre amour. Il est déjà souvenir rêvé, comme en amont de notre rencontre. Je suis amoureuse toute seule du reflet que tu as été. C'est tout. Et voilà de quoi je m'excuse. J'avais le devoir de recevoir ton amour, de ne pas le prendre, de ne pas y répondre. Et toi, tu avais le devoir de rejeter mon amour, de ne pas l'entendre comme il le faut. Tout est logique finalement. Parle-toi d'abord et là, tu verras que tu auras la souffrance de venir vers moi, pour me foutre un pain, avant de te dire que tu m'as sans doute aimé, mais c'est fini. Tu le sais plus que moi encore tu m'as ignoré, et plus que toi encore j'ai souffert de notre relation. J'ai souffert de cette inconciliation, j'ai souffert de ton beau visage que j'ai aimé chérir, malgré tout désagrément. J'ai aimé prendre cœur à ton âme, car je t'ai vu et j'ai eu cette chance. C'est la seule chose qui compte pour moi. À présent que je sais t'avoir chaudement aimé, j'ai su prendre froid de toi et réchauffer mon cœur vivement de certains désagréments. À présent fini, regard oublié, œil perdu, reviens à moi. La conscience forte. J'aurai la certitude de t'avoir donné un amour fou, jamais platonique entre nous, impossible. Impassible tu restes, mais t'inquiète. Je surveille toujours derrière tes arrières, je garde l'œil de faucon sur toi. Je veille toujours à ce que tu sois là,
Un désir fort de protection et d'amour, suspect mais profond, trop profond à mon goût. Tu m'as heurté simplement, et j'ai pu te dire au revoir, le regard porteur du bas. So we decide to start again. Wipe the slate clean. Start afresh. Little carbon copies we can turn to and say, you will do what I could not. You will succeed where I have failed. Because we want someone to get it right this time. But not me. Personally speaking, I can't wait to watch life tear you apart. Le bas de ton âme m'est apparu si révélatrice de ce que tu seras à présent, et que j'ai toujours lu en ton cœur. Seulement, je ne serai plus là pour te voir comme tu as souffert qu'on ne puisse plus te voir, ni te remarquer. Mais de cette souffrance, tu tires ta force, ta puissance à être, alors sois. C'est tout ce que je te demande à être. Je t'aime à distance, c'est bien mieux. Et toi, tu m'oublies en retrait, c'est encore mieux. Pars. Tu ne sauras jamais que l'on t'aime, c'est bien mieux, car d'une maigre branche tu as besoin. Et c'est ainsi que tu ne t'accroches toujours qu'à un fil qui te permet de voir que tu as toujours bonne étoile. Car amour sort de nulle part au moment où tu l'avais oublié, correctement médité en l'éjectant. Pars, car je serai toujours là. En cœur fidèle qui se contente que du meilleur souvenir, négligeant le noir, histoire de toujours croire en toi. C'est ainsi que mon amour va pour le mieux à ta présence. Tu es fantôme car, dès que je t'ai rencontré, j'ai su que tu allais disparaître à jamais, que je ne te toucherai pas, je n'y ai pas le droit. Garde la seule pureté que tu as pour toi. Personne n'a le droit d'y toucher. Ferme-toi. Toujours on te pardonnera. Tu as trop de chance, comme tu cumules trop de souffrances pour te permettre d'avancer. Barre-toi avant de me faire plus de mal et que mes espoirs pour toi partent à tout jamais, t'empêchant alors d'avancer. Pars, pars, éloigne-toi de mon cœur, ne reste pas. Et peut-être un jour tu te rendras compte que c'est réel, que l'immatériel se manifeste en ce que tu n'as jamais cru être possible. Le deuil définitif d'une personne. C'est possible, et c'est ainsi que tu subsistes, existes, résiste, tu l'as appris bien trop tôt. En mes pensées pleines de cœur, sommeille celui que j'ai connu, un peu. Celui dont j'ai vu l'âme s'ouvrir et s'épanouir doucement. Je t'aime. Je n'ai jamais pu le dire comme j'aurais aimé. Et tu n'as jamais pu t'ouvrir comme si tu l'avais su. Mais si tu avais su, sans doute, tu ne m'aurais jamais ouvert ton cœur et ce bonheur. Tu me l'as offert quand même en ta souffrance qui m'imprègne que mes pensées d'amour que j'ai pour toi. Je te laisse. Peut-être as-tu peur, sans doute. Pardon, je te laisse. Pardon, c'est fini, plus pour toi que pour moi en fin de compte. C'est ainsi, c'est tant mieux. Mais qu'est-ce que je souffre de t'avoir chérie.